Waalaikumsalam. Ada, masuk, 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 masuk. Iya sehat. Masya Allah. Dari mana ini? Iya, udah duduk, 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 duduk. Biasa ini kita giring-giring lalu bolong. Masya Allah. Ya, kita harus keliling ini. Keliling. Iya. Bu, sepatu bagus juga itu. Wah, iya, Kagak nyamain. Wih, mantep dong. 350 juta ini. Widih. Hansip juga kaya. Kaya ya Hansip ya. Oh, mana itu urusannya yang di apa namanya? Yang di rumah itu tuh si itu rumah si Puji. Urusannya bagaimana itu? Udah kelar? Alhamdulillah sih sebagian udah kelar. Paling tinggal plafon-plafonnya doang dah itu mah. Udah kelar. Pasang-pasang doang. Ya sebagian udah kelar mah. Gampang itu urusan. Kita terima dah itu mah udah beres. Iya. Karena anak gua udah tinggal di handle. Sekarang tinggal masang plafon, buat jaringan. Itu mah itu aja, ntar kita ambil lagi, kita ngomongin lagi. Terus ini berkas buat itu di ini suruh RW tuh tanda tangan. Kalau nggak RW suruh kemari dah ya. Pokoknya RW suruh kemari, jangan sampai berlarut-larut masalahnya gitu. Oke dah, ntar RW saya suruh kemari, tenang. Saya mah itu mah urusan gampang ya, saya suruh kemari deh RW. Pokoknya gimana tuh? Ya ntar saya bikin proposal buat RW suruh kemari gitu, suruh settle dah. Oke. Gampang dah biar langsung jalan. Oke, siap. Yaudah kalau begitu mah. Oke. Ya, makasih banyak ya. Oke, siap. Itu bawa semua. Wa ilaha illallah. Mana banyak banget bawaannya, gendon. Golok itu baik-baik itu nuncap. Ah, ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Aduh, RW ini mana modelnya? Iya, ada apa, we? Alhamdulillah. Tadi itu Satri Mas. Hah? Mari, emang ada apa kira-kira? Ini, we, itu kan buat jalanan itu niatnya minta tolong diiniin, disuruh pokoknya biar cepet-cepet jadi dah. Mestinya besok udah harus jadi. Pokoknya gimana caranya besok mesti jadi, warga disediain buat kopinya, buat rokoknya, tuh buat makannya, sediain deh tuh pokoknya tuh. Jangan sampai kagak sediain, oke? Itu udah siap, tenang aja itu besok gampang itu kelarin. Udah tukang-tukang udah pada ngumpul sih, tadi datang ke rumah. Katanya, ini dapat komplain dari warga minta kelarin sekarang weh. Ya udah lu kelarin sekarang nih, gua kasih duit. Mas, ntar buat warga mah ada rokok-rokok makanan-makanan dari RW tenang. Sehari juga jadi nih bikin jalanan. Cuman nunggu keringnya doang sih, butuh waktu kayaknya. Kalau ada matahari, ya cepat. Kalau nggak matahari, ya gimana lagi dah, gimana ke urusannya. Mah, pokoknya saya tunggu gimana kondisi baiknya. Pokoknya RW tanggung jawab di masalah jalanan nih ya nih. Terus buat ini apa namanya beras raskin tuh RT tolong di ini data. Kalau emang udah ada berkasnya, RT suruh kemari buat beras raskin itu. Pokoknya misalnya udah data semua nih, alhamdulillah. Kalau misalkan belum suruh ini lagi dah, tugas lagi. Kalau misalkan udah suruh kemari aja ngasih datanya. Ya tadi gue sih udah bilangin ke bro-broin RT, gue suruh datang, Iya. bawain surat-surat. Katanya iya weh, iya gitu-gitu baik. Tahu tuh RT maunya gimana sih dah. Yaudah. Saya geroin lagi aja. Oke, yaudah pokoknya suruh kemari aja ya. Ya ntar gampang itu saya suruh kemari, saya orak-orak tuh rumahnya saya geroin. Ya, oke, siap. Oke, gitu aja. Udah. Oke, siap. Oke. Gitu aja. Oke, siap. Makasih ya nih. Oke. Kalau ganggu, Ji. Ah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Udah kelar. RT nih kalian sekarang. Gimana caranya? Mesti anu nih, RT nih. Mesti bergerak cepat ini kudunya. Soalnya beras raskin mesti anu banget itu, data banget itu mestinya. Waduh, kalau kagak didata bener-bener ini valid. Waduh, bisa kacau ini. RT nih kudu bener jejak nih ngedatanya nih, mesti jangan sampai ada yang liwat ini, liwat berapa? Iya. Udah, Alhamdulillah. gua duduk ya. Duduk, duduk, duduk. Silakan, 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 silakan. Silakan. Ini tadi gua kemari. Oh. Kemari sama RW di orang-orang lagi tidur lah. Lagi enak-enak banget lagi mimpi. Tadi tidur mulu sih, Teh. Itu kelurahan katanya. Itu buat jalanan. Oh, buat ini kali, buat raskin kali. Udah terakhir, kalau lagu jalan mah udah kemarin ya. Iya. Udah tinggal di tanda tangan doang sih. Oh. Tenang aja kan. Udah langsung tinggal kirim-kirim doang. Oh. Udah. Kita semua udah beres ini udah. Oke, pokoknya ini udah nih ya. Iya, ini udah kelar nih. Udah kelar, pokoknya Tinggal tanda tangan doang. tanda tangan doang ini. Iya. Ya, oke, siap. Ini berkasnya saya terima. Iya. Mudah-mudahan datanya cukup, semuanya pas, nggak ada yang keliwat, nggak ada yang kurang. Amin, semoga nggak kurang. Oke. Oh ya udah Kak, gitu aja ya. Ini gua juga masih banyak urusan nih. Orang udah minta tanda tangan, minta ini lah, tai waduk segala diminta. Gimana? Ya, oke dah. Mungkin. Emang jadi RT ini mah. Iya. Oke, siap, siap, siap. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aduh, puyeng ya. Aduh, beginilah emang petugas kelurahan. Susah emang kalau kita kagak ladenin.